Bismillahirrahmanirrahim. Değil Hilmi, mi? çok mu sıcaklandın oğlum? Ana, bacaklarını yatmış, almış, sırt üstü yatmış ya, bayılmış sıcaktan. Benim oğlum çok sıcaklanmış. Oğlum, arkadaşlar destek verin bizlere. Verenlerden Allah razı olsun. Çok sıcaklanmış. Ana. Benim oğlum çok sıcaklanmış. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Nasıl hoşuna gidiyor. Kaşısın diye. Benim oğlum, benim oğlum.